Nakeshe umwe okwa lombwela mukwao, Kala wa pama. Ovanhu ohatu pongola nokupongola, ovanhu ohatu hangika nokomalipulo hatu lipula, ashike Kalunga te tu tumbulile kutya kala wa pama. Nda hala vaholike, tusheni twa ngudumaneni apa, tusheni tuli omutumba motenda, tu na omaupyakadi nomaudjuu e tu dingilila meenghalamwenyo detu, kutya nee omauyahame ile omafyo ile okeshe tuu osho tashi dulu okunyeka omunhu waKalunga ombili nota dulu okukanifa omukumo. Nghene naashi twa ngudumana apa, keshe umwe okwe uya apa nelalakano lolo okuhekelekafana, okupaafana omukumo. Nghene pamhito ei pitikei ngeno nda hala keshe umwe u kwate ou wa shaama naye u kwate meke ngaha. Ndele to mu tumbulile etumbulo to ti, Kala wa pama. Ndjovo diwa Kalunga te di holola nena nokufye. Volomuprofeti Jesaja, kapiteli 40 noshixupe shimwe, velisho lihamano tadi ti, Vo ova kwatafana keshe umwe namukwao, keshe umwe namushiinda waye, nakeshe umwe okwa lombwela mukwao, Kala wa pama. Nghalamwenyo tu li muyo, nghalamwenyo tai pumbwa eyambididafano langhalamwenyo yakeshe fiku. Efyo ohatu katuka nalo, efyo ohatu li nalo, Efyo otali tu shikula ngaashi omudidimbe. Shimha wa mono ndee wa dja medimo lomudali woye ndee we uya kombada yedu oku, owa kwalifaya okupitila mefyo. Onghene ngeenge tali ya, kali na nee kutya omukulupe, kali na nee kutya omunyasha, kali na nee kutya okaana kashona. Shimha ashike wa, wa, wa di medimo lomudali woye, wa lyata ombada yedu eli, owa kwalifaya okupitila nokumona efyo. Onda hala ndi tumbule ngaha, okulitambula ko, li li ngaashi lili, tu litambuleni, shaashi keshe umwe omu na okupitila.